Seekord läheme Mirdiga Kalmo ja RMK platsile, kus plaanime veeta ühe öö, aga meil on seal nii mõnus, et jääme isegi 2. Mirt püüab väga järjekindlalt kala, mina vatran veidi pikemalt oma tutikast bussnoast, otsime pärlikarpe Pärlijõest ja kondame nii 6 kilomeetrit mööda mõnusat Oandu-Ikla matkateed. Loodus tärkab, päike paistab, mõnusat vaatamist. Nagu matka alguses ikka pakkisin tavari ning paar korvi puid kaasa ja saigi teele asuda. Seekord tuli muidugi enne Motonetist läbi käia. Eelmine kord metsas käies unustasime grilltangid maha. Tulime poodi. Valik on päris suur, aga meil on väike haagis ja ostame siis ka väiksed tangid. Tunduvad mõnusad. Motonetist edasi viiski tee meid RMK Kalmeoja lõkke kohta, mis asub Tallinnast vaid nii 50 kilomeetri kaugusel. Ja kuna hooaeg pole veel päris alanud, siis võin juba ette öelda, et rahvast oli seal väga vähe. Mirt, kas sa elad enda parimat elu või? Jaa. Üks Kalmeoja lõkkekoha plussidest on veel see, et ta asub maanteest veidi eemal ning kuigi sinna võib autoga sõita ja seal on ka parkla, siis praegusel ajal sinna väga esiveolisega välja ei venita. Seega suur osa sellest rahvast, kes metsas jalutada ei viitsi, valivad lihtsalt mingi teise koha. Paljud on kindlasti mõelnud, et palju võtab aega siis meie varikatuse lahtikerimine, telgi paigaldus, vaipade mahapanek ja mööbli komplekteerimine. Panin Gimbali 30-minutilise motion lapsi peale, aga pidin selle kinni panema juba nii 20 minuti pealt. Ehk Mirdiga koos võtab laagri kokkupanek nii 20 minutit, aga kui ka Leen on kaasas, siis umbes 10. Peale seda, kui olime veidi hinge tõmmanud, suundus Mirt kalavetele, mina hakkasin lõunat, kaldkriips, õhtusööki kokkama. Sumedas mahedas muusikas, vihma piiskade pekseldes, tuule helinas kõikumas, väljaspool kodu nukruses, kõledas karmis maailmas, vihma pilvedest sadades, kooriga maailmast pritsides, kannab mind elule ilmavägi, hoiab mind embuses armastus, koos kasvamas maailma tugi, kandmas ja hoibas andestus, kannab mind elule ilmavägi, hoiab mind embuses armastus. Kui kõhud said täis, siis Mirt otsustas minna Arvisse multikaid vaatama ning mina peaksin teile rääkima nüüd uuest tossuvabast lõkkealusest, mille sain. Kuid kahjuks avastasin viimasel hetkel, et sel lõkke alusel on ka mõned malmist osad, mis tuleb enne termiliselt ette valmistada ning seda ma kahjuks teha ei jõudnud. Niisiis, lõkkealuse asemel räägin teile hoopis uuest ja vägevast noast, mille Saku Sepp Raido Schmidt mulle valmistas. No tere, tore Arvi TRJ kanali vaataja. Eelmise video, mis ma tegin aku kohta, kus ma lõikasin väikest kasti suure noaga, siis peale seda tulid mitmed küsimused, et mis noaga tegu. Ja kuna siin Kalmeoja lõkkekohas me praegu oleme ja Mirt Arvis enda multikaid vaatab, siis meil on plaan hakata vahukomme tegema. Ja mõtlesin, et kui ma teen neid lõkkepuid, valmistan ette, siis ma räägin sellest bussist ka. Ideaalses tasakaalus. Ühesõnaga, eelmine buss oli mul 8-eurone buss, mis oli ostetud Maardu turult. Ta läks mul mitu korda katki. Ma teritasin teda kogu aeg, otsad murdusid ära 100 häda. Ja ma kogu aeg unistasin, et mul oleks korralik Damaskuse terasest buss ja nüüd ma sain 540 kihti Damaskust. Eesti sepa tehtud.
Sepp on Sakust, küsisin, kuidas sa sepaks said. Ütles, et väikse poisina, tahtsin nuga, isa ei andnud, tegin ise. Roots on hidden tang ehk siis peidetud roots. Puitosa on eebeni puust, kasutatud on veel vaske ja pronksi. 540 kihti. Tegin nädal aega seda nuga. Keegi on milleski sellisest huvitatud, siis ma panen siia video alla lingi ka selle sepa tööde kohta. Vaadake, imetlege ja kes raatsib, soetage endale ka. Mina olen rahul. Vägev. Õhtu jätkus sardellide ja vahukommide kruttimisega ja uni saabus veel enne, kui kuu jõudis taevasse tõusta. Aknata kaudu meres, sumedas mahedas muusikas, vihmapiiskade pekseldes, tuule helinas kõikumas, väljaspool kodu nukruses. Uut päeva alustas Mirt jälle kalapüügiga ja mina valmistasin meile mõnusa hommikusöögi. Ees ootas pikk matk Pärlijõeni, aga enne võtsime veel kord aja maha. Päike paistis ja liblikad lendasid. Hoia mind embuses armastus, koos kasvamas maailma tugi, kandmas ja hoimas andestus, kannab mind elule ilmavägi. Hoia mind embuses armastus, koos kasvamas maailma tugi, kandmas ja hoimas andestus. See peidab su silmas ära, kaotab su naeru su ära, kaanetab järve ja mere, jätab su sooja südame, aknast paistmas valgus, soojuses mahedas muusikas, vihmapilvede hajudes, sulatab jättunud südame, kanna mind elule ilmavägi, hoia mind embuses armastus, koos kasvamas maailma tugi, kandmas ja hoidmas andestus, kannab mind. Mirt tegi siin veits pahandust ja riputasin ta nagisse. Hei Mirt, kus su pea on? Sa oled hoopis siin. Mis teed, joonistad või? Mõnus on siin joonistada praegu. Väljas on nii 12 kraadi, aga siin sees on nii 17. Aga mõtlesin, et näitan siis, et kuidas me siin elame. Praegu me magame Mirdiga kõrvuti, aga kui oleme terve perega, siis on meil siin taga selline nari, kus saab siis 2 last magada. Alumine voodi on välja tõmmatav ja Rahe magab alumisel. Meil on õhutuseks ja loomulikuks valguseks katuseluuk ja aken. Panen siia foto sellest, kuidas see voodi diivaniks kokku käib. Meil käib praegu Robinsoni lugemine. Üpris verine raamat, aga Mirdile väga meeldib. See on meie vana Arvi, mis sõidab praegu ringi Ukraina armee ridades. Ja siin on siis foto meie pulmadest, kusjuures pulmadest saadud raha eest saigi esimene haagis meil soetatud. Kui nähtu tekitab ka sinus soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale meelepärane haagis välja ja tellimust kinnitades kasuta koodi ARVITEERJET. See kood annab sulle kohe 100 eurose soodustuse.
peale seda, kui olime oma järvesilma ääresel veidi liblikaid vaadanud ja ujureid vette aidanud, siis pakkisime veepudeli kaasa ja hakkasime mööda tärkavat ja liblikaid täis metsaalust Pärlijõe poole vantsima. Plaan on siis selline, et minna Kalmoja jõeni. Tegelikult kutsutakse seda ka Pärlijõeks. Ma tee peal räägin, miks teda Pärlijõeks kutsutakse. Aga siin tegelikult on palju asju, mida vaadata. Ma ei tea, kuhu maani me viitsime kõndida. Vihmapilvedest sadades, tooriga maailmast pritsides, kannab mind elule ilmavägi, hoiab mind embuses armastus, koos kasvamas maailma tugi, kandmas ja hoimas andestus, kannab mind elule ilmavägi, hoiab mind embuses armastus, koos kasvamas maailma. No nii, kes on teinud seda trikki, et pannud sipelga pesse paju oksa ja siis lakkunud seda ja see on nii hea hapu maitsega. Meie praegu teeme. No Mirt, pane sisse. Väga hea, aitab. Nii, ja siis nüüd me lähme vaatame selle Pärloja ära ja siis tuleme tagasi ja vaatame, kas on hapu maitsega või ei ole. Oleme jõudnud nüüd Pudisoo jõe kaldale. See on siis ürgorg on siin, Kalmoja ürgorg ja siis Kalmojaga ristub siis Pudisoo jõgi. Jõgi on muidugi palju öelda selle asja kohta, aga kui me Pärlojal jõuame, siis ma räägin selle nimeloo ka ära. Mirt läks mõnusalt, hakkas siit minema. Selle järgi saab aru, kui sügav see org on siin. Kui keegi seda kohta nagu otsib, et kus see asub, siis tegu on Oandu-Ikla matkateega. Oandusse on täpselt 37 kiltsa siit veel. Ma ei oska öelda, kui sügav see on. Ma hindaks 15 meetrit äkki. Aga eks ma netist otsin järgi, panen siia alla kuhugi. Kasvamas maailma tugi, kandmas ja hoidmas andestust, kannab mind elule ilmavägi. No nii, lõpuks oleme jõudnud siia Pärloja ürgorgu või siis Kalme küla ürgorgu ja siin ongi see Pärloja või Pärli jõgi ja no see annab ikkagi juba jõe mõõdu välja küll. Kui nüüd sellest Kalme kandi legendidest rääkida, siis on siin mungaaugud ja näiteks Titemägi, millest võite siis ise lugeda, aga ma räägin ära selle Pärlijõe story. Kolga Krahvest Steinbock omal ajal siis tõi kuskilt välismaalt pärlikarpe, tõi nad siia jõkke ja need karbid hakkasid siin väga mõnusat elu elama. See on kusjuures viimane jõgi, kus Eestis veel ebapärlikarpi elutseb ja omal ajal väidetavalt siis külapoisteled oli maksnud selle eest, et need tooksid neid karpe välja siit, kust seest siis pärleid otsiti. Ta väidetavalt käis ka ise tõllaga tuli siia jõe äärde ja siis tuli palju aju neid karpe otsima ja siis legend räägib veel sellest, et ta sai isegi 2 pärlikeed, ühe siis oma naisele ja ühe tütrele. Nii et jah, karp on küll looduskaitse all, aga võite siia need otsima tulla. Välja võtta ei tohi, aga vaadata võib. Ja mõelda, et äkki on just selle karbi sees mõni pärl. Mirt ei taha ära minna. Otsib aina pärlikarpe. Kusjuures kui me hakkasime siia tulema, siis ta ei tahtnud arvist välja tulla. Ütles, et tema tahab seal joonistada või multikaid vaadata. Aga nüüd on nagu super vaimustuses. Tegelikult see ongi kõige lahedam, et kui tuled lastega loodusesse ja siis satud mõne sellise koha peale, mis neid vaimustama paneb, et siis tuleb enda lapsepõlv ka meelde. Ja kusjuures see on ikka väga lahe koht, ma soovitan kõigile siia tulla. Ma arvan, et siia on umbes siuke 4 kiltsa võib-olla jalutamist, mis ei ole midagi hullu.
nii, no nii. Vaata, mis seis selle pulgaga on siis. Kas nad on pissinud ka siia või ei ole üldse pissinud? Nad siit maha jääda. Nii. On puhas. Vaata. No proovi lakkuda. See must ei ole. Ei ole. No proovi. Kas on happu maitsega? See on hapu. Oli natuke või? Maitse. Proovime seda lapsepõlve maitset. Noh, midagi nagu on isegi. Palun. Kaugel, kaugel, kus on minu kodu. Kaugelt tervisi saadan ma sul. Üksi rändan ma võõramaa radu. Piisar laugel, kui meelestud mul. See oli enne muist. Kui heeringas los kuival maal. See oli enne muistsel, kui heeringas las kuival. Ta hoidis ennast eemal veest ja teda peeti kassi. Ta hoidis ennast eemal veest ja teda peeti kassi. Nagu näete, oli meil ideaali lähedane, et mitte öelda ideaalne metsaskäik ning mingit soovi veel koju minna ei olnud. Seega kutsusin Leenu ja Rahe ka korraks metsa, et nad meile veidi söögikraami juurde tooksid. Ning meie teine õhtu Kalmaoja platsil saigi alata. Söögikraam üle antud, oligi neil aeg siht kodu poole võtta. Kusjuures meie naabriteks olid ühed toredad belglased, kes muidu töötavad Lapimaal matkajuhtidena, aga Eestis olid nad endale toredat maalapikest otsimas, kus hakata juuri ajama. Neil oli lahe 4x4 pirukas, aga Mirdile meeldis eriti nende koer Kiia. Mina sain rahulikult toitu teha ja lõket ette valmistada ning õhtu lõppes taas tähevaatluse ja Robinsoni lugemisega. Õhtu on kätte jõudnud ja kuigi päeval oli meil siin 14 kraadi sooja, siis nüüd on kell umbes 9 ja seis on selline, et lombid on juba jääs. Praegu on umbes 3-4 kraadi külma. No, tuleb loota, et meie see Hiina aku peab vastu. No, ilmselt peab, miks ta ei peaks pidama? Aga kui ei pea, siis õnneks meil on inverter ka kaasas, saame autost voolu võtta. Aga ehk ei pea seda siiski tegema. Aga davai, siis ikka. Ja tööd. Me kuulsime, kuidas nad 11 kõige halisevamal kombel hüüdsid ja kurtsid, et nad nõiutud saarele sattunud, kus üks kahest kas elavad asukad, kes kavatsevad neid kõiki tappa, või möllavad kuradid ja kurjad vaimud, kes tahavad neid siit ära viia ja nahka panna. Nad huikasid veel kord ja hüüdsid oma 2 kaaslast mitu korda nimepidi, aga vastust ei tulnud. Hommik algas väga luksuslikult koos viinamarjade, banaani, ekleeride ja Mirdi lemmiku õunatükkidega teega. Kuigi meil metsas meeldib käia, siis ega me mingid metslased ole. Küsisin ka Mirdilt mõne küsimuse, et mis talle selle metsaskäigu juures kõige rohkem meeldis ja mis ta tahaks äkki järgmine kord teisiti teha või lisaks teha. Kahjuks heli vedas alt, aga palusin Mirdil kodus oma vastused uuesti linti lugeda. Mulle meeldis kõige rohkem kala püüda ja pärlikarpa otsida. Ja kuigi ma kala ei saanud, see ei teinud mind üldse õnnetuks. Hea seegi, et me saime kala püüda. Ja kõige lõbusam oleks siis, kui oleks kuskil see jänkuaarde jaht. Pühade munade jaht oli tegelikult päris lahe mõte. Ei tea, kas järgmine kord jahime just pühade mune, aga midagi analoogset võiks teha küll. Hommik jätkus asjade pakkimisega ja Mirt proovis uuesti kala püüda. Kahjuks saime ka aru, miks kala polnud.
paistab, et kõik olid talvel ära lämbunud, sest kõrkete vahel paistus hunnik laipu. Seejärel telk kokku ja kodu poole ajama. Kui sulle meeldis see vlogipostitus, siis telli kindlasti meie kanal, vajuta ka meeldib nuppu ja varu veidi kannatust, kuid luban, et järgmine video ei lase ennast liiga kaua oodata.